Республикӑра пӗрлехи номер 112 тытӑм ӗҫлеме пуҫлать. Шӑнкӑравсене йышӑнмалли Шупашкарти центрта паян Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ҫумӗ Александр Чуприян пулса курчӗ. Республикӑра 112 тытӑма ӗҫлеттерсе яма пӗлтӗр 20 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. 19-шне федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе малалла аталантарма республика хыснинче 31 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Паянхи куна 112 тытӑм тӗрӗслев шайӗнче ҫеҫ ӗҫлет. Ҫак уйӑхра вара шӑнкӑравсене йышӑнма пуҫламалла. Тулли вӑйран центр кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Кунта персонал пирӗн профессиональная подготовка вӗренсе тухнӑ учебный центра ГКЧСра. Кунта кайран стажировка иртсе татӑлнӑ. И вӗсем пӗтӗм ҫынсем ӗҫленӗ малалла дежурнӑй службӑра либо МЧСра, либо МВДра. То есть вӗсем уже ҫак ӗҫлӗпе паллашнӑ. Инкеке лекнӗ ҫын ҫухалса е хӑш номерпе шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтмаллине манса кайма пултарать. 112 тытӑмӗн тӗп тӗллевӗ – кирлӗ ҫӑлав службипе хӑвӑрт ҫыхӑнтарасси. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ҫумӗ Александр Чуприян пулӑшу ыйтмалли тытӑм аталанса пыни ырӑ пулӑм терӗ. Диспетчерсене хатӗрлессине, вӗсене ют чӗлхесене вӗрентессине тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. 112 вӗсем набирать тусан пӗтӗм вопроссене решать тума пулать вӗсене сразу. То есть набирать тумалла мар 01, 02, 03. А эпир кунта сразу вызов поступать тусан карточкӑсене сразу обрабатывать тӑватпӑр та и мӗнле служба сразу ҫанта яратпӑр. Енчен те инкеке лекнӗ ҫын хӑй адресне пӗлмест пулсан ятарлӑ тытӑм карттӑ ҫинче шӑнкӑравлакан ӑҫта пулнине кӑтартать. Оператор вара ҫӑлав службине кирлӗ ҫӗре ярать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Михаил Солин.